Salve família! Tra es manu ku un MC Pika dos Pika Antis nu kumesa vídeo família Skrebe na kanal, kumenta, dexa kel like pa subi ritenson na YouTube família Oji nu sen fala sobri MC Pank família MC Pank, sima bu sabe MC Pank la di konselhu di Santa Catarina I oji nu sen fala sobri MC Pank, sobri festival di Santa Catarina Sobri MC Pank, ok? MC Pank, bu ntende? Sima bu sabe Pika dos Pika nunka ka ta resepsiona Nu ta poi vídeo di kel ki nu pode, di manera ki nu pode Na exatus momentu li Nu ta promete nhos traze más kualidadi ku ténpu i futuramenti traze kuzas inovador pa nhos. Nton, nu sta li pa nhos sénpri traze konteúdu pa nhos. Nhos ki é fidjadu ka pun MC na 10 a 10 ki ta kontra ku mi ta da-m kel fala, manu, si bu kontra ku mi na kualker kau, su ke da-m fala, sta vontadi, pika ruspiga, sabe kual é, nos ki é nos, bu sa ntende? Sen filtru. Nton, gosi nu sen fala sobri MC Panki, la di Santa Katarina, tanbe nu ki N ta xinti tanbe ma mi di la tanbe la ki N kria, é nha zona tanbe. Somada, Mato Gege, tudu di meu geral E la nos di Rubera nu ka tra pa nu skese nunka Nton MC Panki é un MC ki ten stadu ta faze txeu barulhu i txeu asetason pa públiku di Kabu Verdi I si múzika tudu bes ki el lansa ta ser txeu kumentadu i otus pesoas ta gosta, otus pesoas ta kritika i É isso família, whatever, bu sa intende? Pamodi MC Pank é un joven ki surji na mídia redi sosial ki ten stadu ta konkista grandi relevansia na mundu di entretenimentu kabuverdianus i undi ki txeu pesoas gosta di Pank, txeu pesoas ta kunpanha se trabadju i montis pesoas ta kunpanha se arti, pesoas ta kurti MC Pank, ta kurti odja MC Pank ta da tremeda. Nton MC Pank se novu múzika ki kaba lansa dentu ku pregu pregu, múzika kosta 400 mil, un funaná i undi ki nungen ka sa speraba propi realmenti ma MC Pank ta binha na funaná ta kantaba ben kantadu dentu ku MC Pregu Pregu. Kel múzika sa ta toma un reperkuson grandi, MC Pank N atxa ma e mereseba nen se staba na festival di Somada nen se un poku pe pe. Xinti karinhu, alegria di se povu, pesoas ki konxe-l, pesoas ki el ta konvive ku el, bota e e tipo, pode ser ka un grandi kuza, ma ma e pa el é txeu kuza pamodi el é ke nanse, la ke kria, la ke ta xinti el é di Somada mesmu i el ta kre staba la na kel la pa el da se másimu ke puder pa el traze se sénas, pa el faze sénas pa povu di komunidadi. Nton. Ma, dexa-m da un papu diretu, na undi ki bu nase, na undi ki bu é, ningen ka ta ruspetou, mano. Pesoas ki konxe-u, ninhun ka ta ruspetou. Pesoas ki konxe bu pasadu, pesoas ki konxe-u realmenti, é poku ki ta ruspetou, mano. Bu sa intende? Bu ta ben di baxu, ma bu ta fai susesu, ma ten pesoas ki ta ben di di bu komunidadi, di bu getu, di bu rua memu, pesoas ka ta rekonhese-u komu tal, pa pamodi pesoas konxe-u. Pamodi MC Panga, es ta odja MC Panga txeu, es ta. Es ka ta ruspeta MC Pandy komu un artista realmenti ba ta mas si era pesoa di zona ki sa faze susesu tipo MC Pandy N ten serteza ma es ta lebaba es ta podia lebaba MC Pandy komu konsiderason komu un reprezentanti tanbe di Somada uniku artista na mumentu tipo joven mesmu di nova jerason ki sa ta labanta Bandera di Somar, ten muitus artista di Somar tanbe ki ten stadu sa en alta. Mi N atxaba ma MC Panky mereseba, na nha humildi opinion, ma el meresia staba la. Nen si el tinha uns 10 minotu riba palku, uns 5 minotu riba palku, pa el ba daba kel maior power pa si públiku di Somar. Pamodi N ten serteza ma públiku di Somar kre xinti MC Panky ta kanta, kre odja MC Panky ta kanta. Bo atoe. I na nos rejion i povu ka ta djuda, mano. El é di la, gaju é di la, ta vive la, bu ntende? I es ka ta da lunga oportunidadi pa el mostra si talentu, pa el mostra u ke ki el é kapas. I ki kreba e da playback, mano. Si ki e da playback, N atxaba ma mi mereseba staba na kel festival. Ke ten kantu anu MC Panky ta almeja sta na festival di Santa Catarina. E un festival grandi na Kabu Verdi, un festival grandi na Somada, ki txeu pesoas ta bai di li ta ba apresia. É un festividadi grandi la na Somada ki ta fazedu txeu atividadis. Nton, kel atividadi la N atxaba ma nos MC, MC Panky, só fé, só fé, só fé, meresia staba la. Omi di Tremeda meresia staba la na festival di Somada pa fazia povu xinti kel novu funaná ki ben kel ki MC Preu Preu. Pa pesoas ba xinti Vanessa Godel, Vanessa Godel, Godel, Vanessa Godel. É isso mano. MC Panky merecia mais respeito pa comunidade de Samara. Pamodi alvês, através di bu pasadu e algun kuza ki pasa na na pasadu, pesoas ka ta ruspetou e pa kel sena ba tu é. Mas, desculpa, algen ta muda ba tu é, algen ta muda, senas ta pasa, vida ta sigi. Mas tudu algen merese segunda xansi ô tersera xansi, ok? N ta atxaba na nha humildi opinion ma MC Panki meresia segunda xansi o meresia trisera xansi pa e staba la na Festival di Somada pa e ba da si maior kontributu na Festival di Somada. N ten serteza ma ta ba saber top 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 dimas. Ma públiku ta ba vibra ku Panki, ta ba odja Panki ta da tremeda. Imajina MC Panki podu na Gamboa pa da un palinha, e ka ta podu na Festival di Somada pa e da dos palon, pa e da dos fala. Pamodi man? Pamodi ki nu ka kre odja MC Panki na Festival di Somada? Se pa mi e ta staba la. N ten serteza ma si pa algun restu di ses públiku, ses fans, e ta staba la. Nton, tudu algen kre odja MC Panki na Festival di Somada. Sta dos anu, dos anu konsekutivu nhos ka ta leba MC Panki. Pamodi? Nhos fla-m pamodi Kánmara Munisipal? Nhos fla-m pamodi ki nhos ka sta ta leba MC Panki pa Festival di Somada? Será ki ten algun prubléma? Será ki ten algus na meius ki nhos ka pode leba MC Panki? Nhos ten ki ta primeru nhos ta da prioridadi, nhos ta ben ku otu artista si, ma nhos ta traze maltas di komunidadi ba te, maltas ki ben di baxu, maltas ki sta la, ki ta riprizenta kultura di la, ki ta riprizenta la realmenti, nhos ta traze tanbe pa festival, asi povu ta xinti memu ma nhos sta mas prósimu di komunidadi ku es tanbe, bu ta intende? E ka so traze artistas di fora, traze artistas di otus lokal, nau. Traze artista propi di komunidadi, alguns rappers di komunidadi ki ten stadu ta faze bons trabadju, algun artista di komunidadi ki ten stadu ta faze bon trabadju, ta djunta ta faze un senas fixi, bu sa intende? Bu pega un rapper gosi sen sen son, bu leba festival di Somada, bu pega un MC Punk, bu leba festival di Somada, ta xinti mas motivadu des trabadja, bu sa intende? Pamodi dja es odja ma ses trabadju sta ser rekonhesidu y ma sta ser ruspetadu. Aves isu ki muitus manus kre ser ruspetadu ate y pagadu pa se trabadju, valorizadu se arti pamodi bu ta kanta, bu ta paga beat, bu ta paga senas bu ate y bu ta kre pa bu resebe un un pagamentu pa bu atua, pa bu fai senas pamodi kila ki bu ara, kila ki bu sa ta vivi bu ate. Nton ke kila ki nos meste ruspeta artis di kunpanheru, ruspeta trabadju di kunpanheru pamodi musika é un arti y di forma ke seja o di forma ke sta fazedu Whatever man, nos tudu nu merese da jovens un xansi, si nu ka da jovens un xansi ken ki ta da-s xansi ba te? I grandis produtoris di eventus, grandis festivais na Kabu Verdi, nhos merese da jovens, nhos meste ruspeta jovens i da jovens mas oportunidadi pa trabadja. Nhos ta ben traze so artista konsolidadu, sin, ten spasu pa artista konsolidadu pamodi es ki ta leba publiku adiri masa, bu sa ntende? Mas na meiu di kes artista, nhos ta leba un artista menus konhesidu, nhos ta leba un MC Panky pa ba alegra, N ten serteza ma el ta alegra povu ku si mural, ku si só fé, só fé, só fé, só fé. I é isu manu, Panky, poi fé, poi koraji, poi mural, bu ta kaba pa pa atinji kel barera la, bu ta kaba pa kebra kel barera la ku tenpu manu. I kuzê ki N ta fla-u é trabadja konsistenti, persistênsia, didikason, bu ta kaba pa txiga la ku forsa, ku dos pé na porta, bu ta invadi memu, su poi fé. Tudu ta midjora, basta bu luta, bu faze bu senas, bu ta kaba pa konsigi. Ote, pamodi vida é ka fásil, nen ka ta ba ser fásil, mundu di múzika é ka fásil. Nton, si algen fla ma é fásil, ka sa ba ser fásil, nen povu di bu rijion ka sa pô ganha pon djuntu ku es. Nton, é isu. Nton, é lamentavelmenti, más un bes ta kontise, anu pasadu kontise, MC Punk reklama imensu. Nton, abo di bu rijion, undi ki bo bu ta vive, undi ki é bu zona, undi ki bu ta xinti, bu ta kre xinti karinhu di povu realmenti di la, até bu ta kre pa kamara di la abrasau, pa festivals di la abrasau. Nton, es ka abrasa MC Punk i mi N ka sabe pamodi. N ta kre ken ki sabe na kumentariu la kumenta másimu ki puder, pamodi pika dispika. N sen filtru, N ta pidi nhos, manu, nhos pô manu na festival, nhos da-l kel power, nhos da-l kel mural pa el kontinua ta kanta, bu ta intende? Pa el kontinua ta faze múzika, pa el kontinua ta trabadja i si si sonhu é kel-la, si si fé é kel-la, si si mural é kel-la, manu, ken é nos pa nu ka kel-la? Nu suporta manu, MC Panki mural. Nton, é isu. MC Panki, bu merese kel funaná ku da ku pregu, pregu sta ben dadu, N ta spera ma bu ta traze más múzika, más hit na merkadu, na merkadu kabuverdianu i ma kada vês más sa ta kria. É nos. 3F na casa, fui, fui Ta conta na próximo vídeo, nu sta fidjadu Punga MC na casa, brrr, Europa nu sta li, Portugal, em peso Mano, bo ki sta li tuga, bu kre faze algun trampu ku nos Bu kre divulgason di bu múzika, di bu trabadju, di bus arti É so kola ku Punga MC, skese, xefe é xefe.